Udaipur hangkor bai khopjak Bagma Yalwkma kamini tini Jamatia hoda bai twi duljak Yalwkma moyalni wngwi Tiprasa siklarok kephek manwi chalai nwnglai tongmani nukjakmano twi Anti Drug Awareness Bike Rally khailaikha. Mapha hinjaknai rokbo nukjagwi tongo. Tir jua thwnglaimani bwsa bwtwi hinjaknairok kheba kephek manwi paiwi suchi yolaima, tablet chalaima rok nukjagwi tongo. Abono mwthakna bagwino tini Yalwkma moyalni wngwi rally khailaikha. Haino hai khapani takhuk tei bukhuk song ang tongo DK Molsom, Lukuni Kok. Tini haino hai chwng koktwma tubui phaikha, belai chini Tiprasa rokni bagwi, chini sikla rokni bagwi kaham lama tubuna bagwi chini Yalwkma moyalni Jamatia hoda bai twi duljak borokni khuktwi chwng khwnalainai tamni bagwi chini anti drugs awareness khaina nangkha. Abono tei chwng tini kisa kolam. Sir no puila lamsogo Lukuni Kogo. Belai belai hambai, nini media press no belai hambai ma rwo. Actually, chwng tini rally tamani khai, abono chwng jottoni thani no chwng sironi muchugo. Chini Jamatia ha hoda bai kaisa kobokjak, totha chini Yalwkma moyal bo chwng tini bike rally khlai laikha. Tamani khai homole chini anti drugs awareness tini bike rally, ebong chwng tini kaisa ya thangnai bosor bo chwng khaio, ebong chini bwskang bosor bo chwng hai kheno chwng rally khainai, jate chini bishes khlai chini chwrai jubok ongso rokno chwng bahai khe thinango kaham khe twlang manai, boni uansukmungno kaham khe twlang manai bagwi chwng tini bike rally khaio, ebong aswk bai bwthakya chini bishes khlai tabuk chini elaka rok, chini Yalwkma moyal elaka rok bo chwng kisu kisu chwng tothomao, o bono bo chwng chini moyalni torof thai kora barta rwani muchugo, sudu chini somaj kaisa ya, ar chini jara chini ganda chini elaka rok jara bibinno songstha tongnai ba bibinno kumun dhormo tongnai, ang borokno bo koyani muchugo. Chwng hai khe chini hai Jamatia somaj hai kheno borok bo chwng hai khe rally khaila thung, ba jekono rally bai wngya hwnkhe jodi para para bwsa bwsa khai para meeting khaiwi chini borom gwnang chaudhary rok tongo, bahai khe chwng chini podokhep nanai jeta o drugs chamani no, ebong chini uansukmung chwng chini jubok ongsoni chwrai rok no bwskango bobishoto thinango bahai khe kaham khe twlang mano, omono chini chwng tini bike rally khlai laikha, hwnkhe chwng tini oro Bagma Kotor para chini chenglai chwng tak chini Athrabla chwng agi phano decision oro no pairwnai hwnba ba chwng swk khe bike rally khlai laikha. Sudu Tiprasa sikla rokno siming de message romung tini ni o noni rally panda na kubunni borokno bo de message koimung tong? Acha, belai hambai. Asole omo chini chwrai chini Tiprasa kaisa ya. Chwng oro bising chini Tiprasa to besi khlai nukjakno, to phano bibinno je dhormoni tongnai buini bises khlai chwrai tongnai bo chwng kora barta rw muchugo. Karon Tiprasa chabo tei bosong chai tongnai, chwng borokno bo barta rw muchugo. Je drug to bo to kaisa chain system hai se. Ang ani Tiprasa chao haiya. Boni chala khe je tongnai bises khlai nini jara tei kubun dhormo tongnai borok bo chao. Khe chwng borokno bo chwng kora barta rw muchugo. Borok ni chala khe se solote solote solonai ya de ba. Khe chwng bono bo chwng chini Tiprasa kaisa no ya. Kubun dhormo jara tongnai bono bo chwng homani muchugo. O mai khe jate mane mwthakani bagwi ta o drugs, anti drugs bepar no twiwi. Mapha rokni tongmung bo nukjagwi tongo. Tir, tas hindi, bazar set rogo, bazar bondo go ta. Tin to Atharabla bazar. Sudu Atharabla bazar no simi samani ya. Bazar mane bondo wngkha hwnkhe o set rok to khali wngnai bwle, borok khali. O thai thai rogo, o jaga rogo achugwi tas rok thwnglaima nukjago. Ang se nugwi phaikha, kwbangma nugwi phaikha. Je ani tongthaio, tobo ang saliya ani tongthai bo jaga. Borok nukha khe tamo hai wngnai, wngjaknai. Nukjagwi tong borok tas thwngo, tir thwngo. Chini Tiprasa rok hwnkhe tir thwngo. Mwthwngnai hwnkhe wansa si. Wansa ni brum brum chini Tiprasa mapha hinjaknai rokni yago kwbangma rang twiwi soklaiwi borok be gwnang chalaio. Chini borok rok khe bikhra lai tongkha. Baksa ba nangjaya hwnkhe dukho nangjagwi mobile rok tokrolaio. Family o thangkhai, nokhungo thangkhai, bihikno bubo, bwsano bubo rang rwdi, ba mobile keypad tongmano se phalaiwi, mobile tonglaimano se phalaiwi, ba kheto rok pha girbir laikha, rubber rok phano girbir laikha, omai kwbangma nukjago Tiprasa rok. Haidi ba, aphuru no nwng tamo sana muchung, abono twiwi le? Actually, ang tabuk porjonto khnamani je tir thwngnai rok, tir thwngwi kono din gwnang chanai hwnmani actually bo nuk tongo oro chini elaka o bo chwng actually mwthak mai kho. Ang tir thwngwi o rangma bobe bwsa bwtwi no phwrwngwi homani tak porjonto bo se bo wngya. Ama ang tir thwngwi nok building tangnai homo bo wngya. Tei si nini songsar kwlwk rwk kwlwk rwk se bui bwsai porjonto se ma walai jaiyo. Ei je tir thwngmani haini bangwi chwng thangni bosoro chwng johon chini moyalni uduke kaisa rally khaikha bike sep tini haikhe ki boni yagulo agi chini secretary sai thangkha. Boni yagulo swkang je para, protekta para phaimani dugano daily tas thwngo, kintu tabok tas thwngmarok nukjaliya, bondo wng thanglaha. Haini bangwi ang koyani muchugo, bises khai bazarogo bo tabok ani borok bai masa tongo, bo sajalaha je tamano bo amo pura bondo khaina. Asole kaham khobor ang bono hambai maro. Chwng kaisa ya, oro bazar tongnai, bibhinno dhormo tongnai, wanjwi hondi, nini omo hondi, borok hondi, jotono bazaro jodi tas thwngma nuklang khe bono jotono bono ma khroinai, bono joto nini ma honai, tas ma thwngya hi. Ar jodi hakhe wngya, chini government, chini prosason tongo, chini prosason no ma sanai, hani ang agini sa muchugo, karon ang jehetu oroni local ni borok, thangnai rogo prai agi bosor bosoro bazar, chini bazar side o tas kwplwng thwngnai bango. Kintu tabok chini rally bai nironi joto elakani wansukmung bai bujokma bai ta bazar le tas thwngnai le kwrwi kha hiya ani bektigoto mansuk ta. A bwskangbo jodi thwngla khe chini oro doganni omorok tongo, bazar committee rok tongo, borok mana khainai, ebong haibo ta thwngla thwng, bono bang bono jotono kha bai koijao. Thwng tas thwngmani rok bo haya, kaisa nesa jatiyo no, ar tei kaisa ang sakha je drugs, anti drugs chamani omo to ekdom khotikarok, haini bai ang bono to chwng birodhita khaini tini michil bo khaikha, hingkhe oro joto baidali bo ongshogrohon khlaikha, ar jada bwskang rogo chwng tini se bai thakya, chwng bwskango teino teisa kaha kotor kotor program khaiwi nini government ni jeta prosason no haiwi chwng rally khaiphinai, omono chini wansukmung, chini Jamatia ha hoda, emo chini Yalma moyal wansukmung, aswkno hambai. Tei kaisa paithak swngsinai. Tini norokni hinche himbotok je rally o. Sudu Tiprasa sikla rok je use khai tongmani, drug use khai tongmani. Abono tei kaisa de norok rally khailai, hai khe ba je phalnai rok, phalnai rokni bagwi de, bo te bai khalai na je manjaknai, je phalwi tongnai, je manjaknai borokni bagwi le nwng tamo action nanai? Ei, asole chwng to salai le ham, oro be chwng jara tini rally o to jara anti drugs no hajagwi te rally phaiya. Boni biruddhe ta chwng rally khaio. Karon haini bangwi chwng bono kora batta bo rwo, age bo sao, jara chini elaka rogo chwng khwnaya wngya khwnao, ebong kisu kisu jaga chwng, mane bui ya, nije sohono khwnamani so, khe bono no chwng bai kheno bwskango chwng bono kwrak khe podokhep jara phalnai, ba chini oro jodi wanjwi, oro bazaro jodi wanjwi phalnai khe chwng bono kora podokhep nanai. Ar sudu chini moyal jodi namaya khe chini prosason tongnai, chini Jamatia ha hoda tongnai, haini bangwi ang samno chugo jara oro phalnai, chini borok bo phal de na wanjwi de phal bono chwng saimanya kho, chwng khwnai tongo, kintu jodi bono thik khe majaknai khe chwng bono chini moyal prothom sasti nanai, amo se ekdom kora batta. Hambai. Tei norokni moyal ni bumung tei nini sinimung kisa. Acha, chini khe Yalma moyal, khe ang khe Baba Goria Mission ni president Juboklal Jamatia. Hambai. Hambai sir no. Hambai.